Hello, Bob. Wetin dey sup? This cake wey you bring come out, who do am for you? Na you dey reign. As dem release you for Kirikiri, you no wan hear word again, no. You make social media dey suburb. There is no day people will not talk about you. You do finish, you first do papi water thing for river. You dress like a mami water. Oh. Na you be the first person wey come do papi water thing for river. River be wan carry you go because dem never see papi water. Oh. Right now you don come do this your design for cake, eh? Which kind car be this one? This one a machine. My people, since when Bobrisky comot for Kirikiri, na different things he just dey do. No single day don pass out when we say dem no talk about Bobrisky. Bobrisky this, Bobrisky that. As you come out for Kirikiri, na so so money people dey give you. Oh, you receive over 100 million. Right now, you don come tell Nigerians say you no be Bob for nothing. Something dey underneath that your name. You be guy wey be say nobody know how you take dey. My people, na Bobrisky be this o. E don come show us, well, how cake supposed to be. Na Bobrisky cake be that one. My people, how una see the cake? Make una rate the cake from 1 to 10. Make una give am pass mark. Bobrisky dey, wetin e dey do? E dey always dey want to do things in extravagant way. Right now, e don come show us cake wey dem do for am. Omo, your level, guy, be e get why. Anyway, make una rate this cake from 1 to 10. Wetin una wan rate this cake? I wan see people wey be say e really like this cake. As for me, I love the cake. That's all I can say. Oh yeah, I dey wait make I see una answers. Have a nice day, everyone, and bye.